ntate nguburi gatatu minto bono tigaso inside never immediately on the spot kwa razangu ra duniani kwa razako mbuya tuteba ni oboene mato oboene tugukwanira mwaka James Okoroke base kina chire giga iga kokotebia oboene naje gwaita oboene obwo kwanyoro mwana nkali muibere iga bana iga mwasomira amo mapema mwana omino oli ochiro oli kirwa segete whichever any company goes anywhere lakini nabwa to muchiomo nene abegitari go senyorofi okay omwana omino mono mate na mwakine tenere nkabuya na ire no tate komokonyo mwana omino aichega abwa asore na nya ukoliza liseri ali gachombe na nya uko kurabeli no ano bunyasi siko gabu mapema there is no any problem mbuyali bakwari kuliko ngao mwana omino renka ali sikoboza mbuya sana bona amagoso kabugate na yamo tato minta yere no bwate bintu aya no bwate bintu kabise bitoki mbiro no agachite buya mwana omino kwa murangiri tukura musomia ekiagera no mayete no na yenkari bintu mbira tamanyeti mwana omino ni gare gutera masaku mumuro omino kabisa bi onu mumuro omino bwatabu okay tabwa ale gutera okay bono gaigane basi bono toko motebi basi ngakyo wokigu ngakyo komina ngakyo kubatayabu ga erende straight ngakyo kolimigu umanya kiana no mubwatale bwangu kubwatale bintu bwangu kwa moro kirone TV ase kolimerigu kaki nkali no mateno na nga TV teyo okay okay kwa moro kinoni mali asagwe sipeli kwa moro kinone chau ngakyago ikaranza kaki ngayako batamacha sibi kaki bona ya kwa makoro kwatika liyo jeri kwa makoro kwatika mo muromino kwa moreta kwa moreta kwa matebi obunyansi boli endugu yane obunyansi ngoboli ntatonda beli buya iga emasini na erelia kwasoka kwagenda none masini tuli kwa matebi asigwokeri gwinugije bono motikete ko jiabu kaki umwana ominaro kie masini yemo butole bichara kwa makanyoro mwana omino akiresabwe kiagera no motiketa kabesa gali karanji erogendo kure sirazi yatieligu umanya kurwa kubunyasi butu okay orosa sana harafu kokoira na kokocha kwa maocha nki kokorete ubunyasi obunga kiura betiga ka kiendu ngwatebeti bunankorabi munankorabi tata okay, there is no problem whichever wherever. Okay, TV nyomba bona. Tomorrow get ibuna akoraki. Munako yoki. Ereba no bwatire remote. We. Obwatire remote nkobatare kumba abwatire remote yete kota. Na TV era tagete yoke. Agasta. Ka kiendugu. Konyo yomino alia sota gete mokonyane igonta etembate bya baminto andros bya semule kero monta achiro mogeni ase tema kumwegerie bintu bona bune TV gogochaga rende bono gwachire goikaransire gwokirie TV ngakai era gaste okora chietiga una nkorogo bono kagoseka nase kamatagataga nkiuko mwakera komotebikira Waminto kaki kento kiri kiamo ko kiritanya ko kerora. Okay. Wono ngo batebi garaki nonya nesimi mwana oyo tanya ko jutuara. Watikire simya mesa. Wachire gwesibye babu. Ekiagara re no mate babu eyo. Abwa sa yire ko ruma ko chugokyo aba morotamire. Okay. Wachire babu ejale. Nga lisibwe simeyo. Namanyire ngo agire. Wi. Bono yo kolisibu no emere mekale siminande yabutukiro gokoira na gocha ko mongesore. Tatengo tebinga kitato minto. Onye kwarangerio monto korurisabu sei nunca. Iga igobo gimoboneta bauti. Etown ne ngao tata mobundise buna koraki buna boneta koba. Lakini tatengo tebi gaje tata. Umwana no yo mino kwa more trepa kagaiga. Kwa mora trepa kagaiga town. Aya tomate korunkali bunere kiagara no kwa kineteri ochieri. Sikupemberezi wara sikusoroli. Never. Hallelujah.